English Ilocano Dictionary Part 8. Angkor, asawa ni tita. Uncle, auntie. Asawa ni uncle ko. Auntie. Free. Awag agita ko kumpari. Friend. Shop. Haang na si ka. Shop. English Ilocano Dictionary Part 9. Decipher. Haang nga dibutunis. Sunga. Decipher. Bottomless. Makikita ayan tipolo. Botones. Loot date. Expression dagiti Ilocano. Loot death. Kill a worm. Haang nga naluto nga si daan. Kilawen. Say it. Gumarampingat nga babae. Sayot. English Ilocano Dictionary Part 10. Dakul lak. Daduma na kirsang, daduma na lamuyot ka ima. Dakulak. Dapan. Pinakamurdong ayan tisaka nga nakirsang. Dapan. Tulang. Natangken nga parti ayan tunag iti bagita yung apuraw. Tulang. Selang. Abali pa yung awag iti singit. Silang. English Ilocano Dictionary Part 11. Dagos. Aramid iti tao tatno bumangluda. Digos. Dongyos. Nuhang nga narugit, nawara. Dugyot. Andud. May nga angot iti tao. Andon. Anlet. May nga angot iti tao jay kilikili. Anglet. English Ilocano Dictionary Part 12. Cruising. Pumaraw takudil mo nukudkudom. Kursing. Rating. Nagtubo abasit akudil. Rating. Turn it. Nakaisbo basit. Turnot. Tukol. Nagsina atulang. Tukol. Isbo. Mawasa amit idanom iti bagi. Isbo. English Ilocano Dictionary Part 13. Otong. Atidog nga nakutong nga nateng. Utong. Cat today. Kulay puraw nga nateng. Katuday. Boro. Naangot nga si daan ngam nagimas daytoy. Buro. See it. Makatudok ito'y karabukog. See it. English Ilocano Dictionary Part 14. Rogate. May nga sinalbag. Rogate. The mortes. May nga klase iti prutas. The mortes. Stone. Agsardan kayo. Stone. Dito game. May nga pa nagsakit iti may nga tao. Dito gong. English Ilocano Dictionary Part 15. Bigaton. Pinagmumukat manon. Bigaton. Ravine. Nalpas manon ti may nga aldawon. Rabiin. Incoming. Agpakada nga agawin. Incoming. To do. May nga kalamidad. To do. English Ilocano Dictionary Part 16. Uban. Puraw buok. Uban. Bating. Haang nga ado. Bating. Si nail it. Manik-amo na ka sa anong explain da ito'y. Sinal it. Ormo. May nga kulot nga buok. Iji baba. Ormot. Office. Diti kami nagtatrabaho. Office.